Mae Natur yn Galw, dyna deitl y gyfrol newydd yma gan y naturiaethwr Twm Elias sydd yma heddiw yma'r faes y sioe er wyddo'r gyfrol yma. Wel, ia. A'r gyfrol yma hefyd, mae yna ddwy. Double whammy. Yn union. A mae hon yn newydd sbon yn dydy'r gyfrol yma. Ysgrifau byd natur. Ew addannol, ia. Peth ydi, o'n i ar galwad cynnar fe ges i gyfla gan, Aled Jones cynhyrchydd galwad cynnar. I roed rhyw ysgrifa bach, roed rhyw ddarlledydd bach o rhyw 5 munud yr un, lle de. A fi siwthio am rhyw 4 blynedd, ti'n modd. Ac yn y blaen, o'n i'n meddwl, o dwi wan nhw, am bod wedi cadw sgriptio ar hynna i gyd, de. Wel, pam ddim i roed nhw ar wyddon ehangach. Oedd na waith didoli wedyn, Twm, mae'n siŵr oedd? Ar gen i rhyw 300 yn y gyd, ysdi. A dyn dwi wedi didoli rhyw 30 i fama rwan, de. Ie. A dim yn cynnwys bob math o bethau. Ddim jyst yr ochr byd natur ei hun, ond y pethau sydd o ddiddordeb i mi, ti'n modd. Y lle'n gwerin, y defnyddiau, bob math o bethau fel yna, ti'n modd. Mae gen ti gategoria anifeiliad, adar, planhigion. Ie, dipyn o bob dim. Cynydau, pryfed ac amrywiol bethau. Amrywiol bethau, mae hynny'n bwysig. A fanna mae'r higymau. Ie, a bob math o bethau eraill. Ie. Felly, beth sy'n rhoi dy boddhad i ti i gofnodi yr holl wybodaeth yma sydd gen ti? Wel, peth ydi fe sy'n gweithio yn Plas Tan-y-Bwlch mae'n twrog am 35 o flynyddoedd, rydych cyrsiau ac yn y blaen. A'n job i oedd cyflwyno cyflaeth byd natur a ballu a dreftadaeth i fyllunol i bobl. Fel fydden ni'n mynd allan, ac wrth gwrs pan dyn ni'n gweld rhyw blanhigion, wel, ti'n modd, iawn roed yr enw Lladin o rhywbeth o fel yna. Ond deog, sy'n yna rhyw stori tu ôl i'r peth, de. Dyna di peth bwysig. Ydy ni wedi colli cysylltiad â byd natur? Di ail a di pobl di newid i meddylu ynglyn â hynny? Be di'r agwedd? Mae'n ffordd ni o fyw bellach wedi ymbyllhau o fyd natur go iawn. O hyd ydi o, da ni'n... ar gen yn ôl, ie, ti'n modd. Pan o'n i'r ysgol bach yr yngaf, na fwr natur, pobl yn dod â bod math o bethau. Oedd yn mynd allan am dro. O'n i'n byw ac yn bod allan ar y mynydd ac yn y blaen, ti'n bod yn jyst chwilio gwmpas ac yn y blaen, ti'n modd. Dyddiau yma, mae'r health and safety a gwybod math o bethau fel yna. Ydy. A mae Harry. Ydy. A mae'r hen deledig ysral yna, sti, ti'n modd. Ydy, hen gyffral. Yr hen bethau bodia yma. O, beth hynna dos? Gyn ti'n o hynna? Y bodiadur yma, da. O'n i'n gweld y fan hyn bod yna rhyw gwestiynau'n cael ei hateb sawl rhywogaeth o ystlumod sydd yng Nghymru. Mae hwn da roedd mam. Wel, ia. Pryd yr arferid hela'r driw. Ie, hollol. Pa goeden sy'n cadw gwrachod draw? Mae yna sawl un. Oes? Oes wir? Oes wir. Ti'n rhannu ar... Da ni gorfod prynu'r gyfrol er mwyn cael yr atebion i gyd? Prynu'r gyfrol i gael yr atebion. Wel, mae Natur yn Galw, ond mae yna gyfrol arall, ond cyfieithiad ydy hwn, yn idi hanes y porthwyn, ie? On the trail of the Welsh drovers. Na ni flynyddoedd maith nôl yn yr 80au. Nes i sgwennu'r cyfrol Gymraeg ar y pwnc yma. A peth oedd, eto cychwyn y Blas Tan-y-Bwlch, o gefndir amaethyddol, cwpl o borsmyn yn y pedigree, ynddo? O, ia, oes. Ac oedd yr holl lwybra bendigedig yma, un oedd yn sylweddoli neu hen lwybra porsmyn oedd nhw, sy'n wedi ddordab mawr. A wedyn rhedeg cyrsiau ar y pwnc, ti'n gweld? Wthnos o gerdded ac yn y blaen. Waw, so di'r heina i gyd yn lwybra'r porsmyn ydyn? O, dyn, jyst yw sampl bach yn ydi hwnna, ynddo? Ond y peth oedd, dwi wedi hel gymaint o straeon ac yn y blaen, pethau sydd wedi cael eu cofnodi gynt, felly. A dyn mae pethau ffeithiol yna, wrth gwrs, am y llwybra ac yn y blaen, de. Ond dwi wedi cael lot o straeon difyr, ti'n gweld, ar anturiaethau, a lladron pen ffordd, a bob math o bethau fel. A dyn mae hynny wedyn yn lliwio'r pwnc, ysdi, ti'n mo. A dyma sydd yn yma, wan, de. A mae'n bwysig cofnodi'r pethau yma? Di, a dod reit o'r hen cyfnodau, reit i fyny ar cyfnod modern. Arferchog. Wych. Mae yna waith yn galw rwan, Twm, arwyddo maen nhw'n alw fo. Sgyn ti sedd, fydd yna giw o bobl yn dod yma rwan i gael yr... Sgyn ti fenthyg beiro? A mae'n ffindio yn y munud. Hwyl ar y diwrnod, mwynha'r sioe. Dria'n ngwrdd. A diolch am y cyfrolau. Iawn. Diolch yn fawr i ti. Diolch.